sis mas nrawm nroos nqa lub foob pob ntawm koj coj mus cawm tsuag tsuag rau tom koj, peb yuav mus. Kuv txiv, thov txim ntau nawb qhov kuv ua koj nyuaj siab. Yuav kom yog tiag kuv twb loj tiav txiv neej yawg lawm, kuv yuav tsum ua kuv kom tau, tiam sis qhov kuv xav ntawd ua tsis tau li xav li, ntshe yuav ua rau koj nyuaj siab heev os kuv txiv. Sawv os me tub, tseem tshuav koj txiv nyob no, txawm yuav zoo li cas los koj txiv mam li mus ua kom tau rau koj nawb me tub. Ua koj tsaug os kuv txiv. Me tub, kaj ntug tag kis ntshe koj yuav tau mus hais xib hwb Dav Dub thiab ib ob tug hluas hauv peb zos no uas peb luag mus nawb. Tus hluas tuaj hnub no vim rau qhov hais tias raug ib co neeg phem zov kev muab nkawd tua rau tus hluas sab kawg, thiab rau tus hluas tus phooj ywg tau tag sim neej lawm no, txoj kev peb mus no yuav tsis yooj yim li os me tub. Ua li os kuv txiv, cov niag neeg phem no yuav tsum yog pab mab lawv pab pawg xwb mas. Tas li no xwb os me tub, nyab neb mus teb ib hnub los sab lawm mus so. Ua li os kuv txiv. Tag kis ntawd hnub tawm plaws qab ntug ntsa iab noog quaj zom zaws, Nuj Toog thiaj taug kev tuaj mus hais xib hwb yuav npaj tuaj mus ua tshoob ua kos. Thaum Nuj Toog tuaj txog rau lub dawm pob tsuas muaj ib tug neeg Suav liab caw ib lub foob pob rau tod. Nuj Toog tuaj ntawd kuj tsis raug Nuj Toog thiab vim yog Nuj Toog muaj khoom zoo heev li. Peb sib cog mus saib seb yuav txaus li cas. Koj yuav mus dab tsi, niag me nyuam Hmoob tsuas tsoob? Txawm hais tias kuv yuav mus dab tsi los koj tsis tsim nyog paub koj xav tau dab tsi. Kuv xav nrog koj sib ntsuas zog, niag me nyuam Hmoob. Tau kawg, tsis pub nkim lub sij hawm, kuv muaj hauj lwm yuav mus, nkag los. Ua, yog tav dam tas li los kuv. Xib hwb Dav Dub, hnub no yuav tsis paub hais tias koj muaj qav muaj num nawb, yuav muab lub dag lub zog tso tag nrho rau koj, yuav vam khom koj coj tub coj nyab mus ua tshoob ua kos, mus ntaiv hnub ntaiv hli laj niam laj txiv, yuav kom yog lub luag tiag yuav tsum muaj ib pas me dej qab zib txawb koj xub ntiag ua koj lub yim. Tiam sis xav tau los ua tsis tau li xav li los koj ua kwv los yog xib hwb Dav Dub zam lub txim pub rau kuv thiab, tus txiaj tus ntsim kuv yuav nco ntsoov mus ib txhis nawb. Tsis ua li cas li os hlob Nom Pov, peb ua kwv tij nyob rau tiam no ces yuav tsum sib pab li no, neb ua tij los txhob muab ua kev xav thiab nawb. Ua koj tsaug nawb xib hwb Dav Dub, vam thiab cia siab hais tias koj coj tub coj nyab mus ua tshoob ua kos lawm, koj yuav coj tub coj nyab rov qab los txog vaj txog tsev no. Hlob Nom Pov, niam tij neb los ua siab loj thiab, kuv coj tub coj nyab mus ua tshoob ua kos lawm, kuv yuav tsum coj tub coj nyab rov qab los kom txog vaj txog tsev. Neb ua siab ntev nyob tos peb thiab nawb. Ua li os xib hwb Dav Dub, me tub Nuj Toog, kuv yog koj txiv kuv hais li no rau koj nawb, yus mus ua tshoob ua kos ua kom zoo rau yus lub neej xwb nawb mog. Txawm hais tias niam tais dab laug yawm txiv yuav hais lo lus twg siab yus me ntsis los ua lub siab ntev thiab coj cawv kom tus nawb me tub. Ua li os kuv txiv, kuv niam neb yog tus yug kuv thiab tu kuv loj, koj yeej paub zoo lawm hais tias kuv coj li cas, koj ua txiv los siab loj thiab, kuv yuav tsum tsis pub muaj qhov tsis zoo li os. Ua li os me tub. Me nyab, hnub no kuv hais ob peb los rau koj thiab, hnub no koj los yuav me tub Nuj Toog lawm, koj los yog peb neeg lawm. Rov qab mus ua tshoob ua kos, txawm hais tias leej twg yuav hais li cas rau koj los siab loj thiab saib qhov tseeb nawb me nyab. Ua li os txiv. Sawv os me tub thiab me nyab. Xib fwb Dab Dub, koj yog tus hlob, koj yog tus paub tab lawm, mus no ceev faj thiab xyuam xim nawb, vim rau qhov tias lub caij no muaj cov neeg tsis zoo coob heev li. Ua li os hlob Nom Pov, yog tij neb siab loj thiab na, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Mus tsuag tsuag nej ho los na. Ua li os kuv txiv, peb mus los. Yas, ua cas hnub no tshav ntuj nrig xwb ob tug me phooj ywg, peb yuav ua neeg phem li no mus txog thaum twg na los? Peb tuaj nyob luag teb luag chaw li no, neb puas nco txog Suav Tuam Choj teb lawm os? Phooj ywg, tsis txhob hais txog Suav Tuam Choj teb lawm os, tsam yawg hlob Paj Mab paub ces peb kawg tuag phooj ywg. Neb puas nco tau lawm hais tias yawg hlob Paj Mab kom peb caws pes tsawg lub foob pob rau tus choj no na? Ob yawg, nag hmo kuv nco tau mas yawg hlob Paj Mab hais tias kom peb muab lub foob pob coj los caws no, muab ib lub coj los caws rau hauv plawv choj, kom muab ib lub coj mus caws rau tim hauv choj no lauj. Yog lawm tiag sav phooj ywg, kav tsij maj nroos nqa ob lub foob pob ntawm koj coj mus caws tsuag tsuag rau tom koj, peb yuav mus, tsam yawg hlob Dav Dub thiab Nuj Toog lawv tuaj lig lawm lauj. Yawg hlob Tuam Thawj Paj Mab txoj kev lim hiam, hnov tau tias Nuj Toog thiab Xib Fwb Dav Dub lawv yuav tuaj mus ua tshoob ua kos, yog li lawv thiaj tuaj caws foob pob ua ntej rau tus choj no lawm. Xib fwb, ua cas tshav yuav kub ua luaj li thiab lub roob no ua cas yuav do dus xwb, tsis muaj ib tsob ntoo qhov twg rau peb nkaum tshav noj su tso peb mam li mus ne xib fwb? Li no los mas me tub Nuj Toog, lawv thiaj hu hais tias roob qhua no los mas. Tej no yeej tsis muaj dej rau peb so noj su li. Kav tsij mus tsuag tsuag dhau lub dawm no lawm sab nraud muaj ib tug dej loj loj peb mam li mus noj nraud, thiab tsis tas li ntawd lub hnub twb qaij nroos rau puag tim npoo ntuj lawm, tsam peb ho mus tsis txog neb niam tais thiab yawm txiv nawb. Xib fwb, twb txog tus dej puas tas koj hais lawm no? Txog lawm os cov me nyuam. Yog hais tias nej tshaib plab lawm no ces peb hla tus choj lawm sab tid peb mus noj su tso peb mam li ho mus dua. Xib fwb, tuaj txog tej no zoo nkauj tshaj plaws li os, noog mas ya zom zaws xwb. Tus dej no lawv hu li cas? Cov me nyuam, tag nrho lub roob zeb tsuas no tsuas muaj tib tug dej no xwb. Tus dej no lawv hu hais tias dej Cawm Siav no. Ua cas tuaj txog tej chaw no es zoo nkauj luaj li, huab cua txias zias kaj siab lug xwb os yom. Me tub Nuj Toog, ua li cas hnub no xib fwb hnov tau tias txawv txawv li? Ua ntej thaum peb yuav hla tus choj no, cia xib fwb mus ua ntej nawb, seb puas muaj dab tsi txawv txav, vim rau qhov hais tias tus choj no kheev muaj neeg phem caws foob pob heev li. Yog li ntawd nej nyob twj ywm, xib fwb mus ua ntej nawb. Ua li os xib fwb, ceev faj thiab maj mam ua zoo saib nawb. Nej ntsia kuv mus seb zoo li cas na cov me nyuam. Ua li os xib fwb. Cov me nyuam, tsuas muaj tib txoj hau kev no lawm xwb. Yog hais tias xib fwb tsis ua li no, yuav muaj kev phom sij rau nej. Xib fwb, koj puas ua li cas? Xib fwb tsis ua li cas, tsam no nej tuaj tau lawm. Xib fwb Dav Dub yeej paub zoo lawm hais tias hnub no yuav tsum muaj cov neeg phem caws foob pob rau tus choj no li lawm xwb, thiaj siv sij hawm li ob feeb mus daws foob pob ua ntej. Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg saib sawv daws, thov txim ntau, kuv ua tau ntev zog lawm, vim yog hais tias kuv khuam hauj lwm. Yog li no kuv thiaj muab phaj no txua los tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tos saib phaj txuas mus ntxiv, seb Nuj Toog lawv mus ua rooj tshoob rooj kos yuav xaus li cas. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.